Wiecie, tako czelotka absolwentów jednego moc wywołanego uniwersytetu ze niełydzkim już dorobkiem do kariery osprawiała na trefie o swoim życiu, o tym, co już erbli i o tym, ku czemu jeszcze zmierzają. Uzdali, co pójdą ze bezuchem do swojego dawnego profesora ze uniwersytetu, już dosik dawno na pensji, a wtory był dla nich w ten czas jeszcze młodzioków przykładem i srogą inspiracją. Na łączo z tego bezuchu osprawianie ślazło na temat stresu i srogi szpany we robocie i we życiu międzyludzkich zależności. Stary profesor chciał swoich bezuchantów ugościć gorką czekoladą, poszedł do kuchyni i zatem wrócił ze srogą krużą wrawej czekolady, kompletem najroztomajszych szolek. Niektóre byli ze tego richtycznego porcelanu, insze byli szklane, a jeszcze insze krysztalowe. Niektóre z nich wyglądali blanka fachowo pomiernie, a insze już byli rafinierowane, paradne. Nieskorzy profesor ten napytał bezuchantów swoich dawnych studentów, co by roczyli się tą gorką czekoladą. Kiedy już wszystkie dzierżyli w gracach szolki ze tą czekoladą, profesor podzielił się z nimi swoimi myślonkami. To naisto miło i szykownie i żeście wzięli wszystkie ino gryfne szolki, a ostawiliście te einfachowe i tunie. I chociaż zwykłowo pożądacie dlosia wszystkiego, co najlepszejsze, to jednakowoż stało się to źródłem waszych problemów i stresu. A przecamś ta szolka, ze wtorej pijecie, nie dodało blank nic do wertu tej wrawej czekolady. Większością cufali jest ci ta szolka ino drogszo, ale kiedy dekuje to, co słepimy. To, co każdy z was chciał, to była przecamś gorko czekolada. Przecamś nie szolekejście chcieli, ale nas polobraliście te najlepszejsze. A zaroski za tym napoczliście się dziwać i przyglądać szolkom sąsiadów. Te młode ludzie nic nie odrzekli, no słuchali dalszy swojego profesora, a ten sztejc rządził. A teroski przyjaciele, proszę ozwóżcie se, pomedykujcie, deczko. Życie jest genau jak ta gorko czekolada. A wasza robota, pieniądze, pozycja społeczna, to są tymi szolkami, są ino statkami, no czynioma, które mogą podprzyć i wesia zawierają wasze życie. Dawniejsze studenty nic nie odrzekli, a ino słuchali dalszy, a profesor go do tak. Ta twoja hopie, babo, szolka nie blank określa, ani nie weksluje jakości twojego życia. Lecy kiedy skupczając się ino na szolce, nie poradzimy się radować tą gorką czekoladą, którą nam zagarantował los i przejśdżenie. Zapamiętaj raz na zawsze, los i przejśdżenie waży nam ta czekolada, ale na zicher nie wybiera nam szolki. Już jak pierwsze studenty nic nie rzekli, a stary profesor ciąg dalszy. Najszczęśniejsze ludzie na świecie blank nie mają wszystkiego, co w nim najlepszejszego. Oni ganz einfach rychtują wszystko, co najlepszejsze ino z tego, co mają. Toż też hopie, babo, daj pozor na to, co we życiu robisz i do ostatka pamiętaj. Żyj einfachowo. Przyj każdemu szlachetnie i zacnie. Łopatrowej inszych i piastuj szczerze, osprawiej ze wszystkimi moreśnie i uprzejmie, a cołki rest łosto w losowi albo punt buczkowi, no, co w to wierzy. I spamiętaj, zmiarkuj do ostatka. Najbardziej majętny, zabrany nie ma ten, w tomu naisto najwięcej, ale ten, któremu najmniej potrza. Raduj się, hopie, miej mocka uciechy, szmekując i maszkycąc ta swoja gorko czekolada. Festelnie mumrot ta geschichta i zdomi się, że kiedybyśmy bardziej dawali pozór na mądrości inszych nocy, to pewnikiem też by ci nam to ino na dobre wylazło. Prawda? Oj, więc pnioków.